eksperimen bunyikan trompet gajah dengan knalpot motor. Seperti apa suaranya? Sebelum dimulai jangan lupa di subscribe, tombolnya ada di bawah. Terima kasih. Kita tes dulu suaranya trompet belalai gajah ya. Let's go. Seperti itu suaranya. Coba pakai knalpot motor bosku. Kita nyalakan. Jadi seperti ini suara knalpotnya tanpa trompet. Coba kita pasang dengan trompet ya.